Kita lagi di Cipanas. Iya. Halo, kita lagi di Cipanas nih. Watau. Andalan watau. Ngomong lagi. Apa? Dinginnya bukan main. Jangan lu. Terus lah ngapa? Mau nawain ente? Lu jangan macem-macem sama gua. Gua orang bareng terong nih. Senggol dong. Salah ya? Enggak begitu. Udah. Mah, itu bagaimana ya tadi apa kata bocah? Dia di sebelah mana sih? Sebelah sini. Depan. Heeh. Depan. Untung kan mah. Makanya ini. Lagi dah. Udah, ya kalau dapet Ronda ya. dulu. Yo. Ya. Ada bae Hansip. Dua-dua. Bagaimana kalau kita kerjain, Bay? Ngaku balik lagi lu. Ya. Bentar dulu gua mau ngobrol lagi. Udah. Oh, ini lu mau lari gua. Tadi kasih kode. Longsor. 3 2 1 main. Eh, Mama, itu bener nggak sih tadi bocah yang ngomong tentang pohon duit itu? Ya kita mah nggak tahu kali. Iya. Nggak bener kali. Apa nggak tahu kali kita mah. Sekali berapa kali itu hasilnya. Lah, ya, 3 2 1 main. Haji Babas, tunggu. Haji Babas, tunggu. Haji Babas, tunggu. Tawa, ketawa. 3 2 1 main. Pada lari dia. Ngapain lu nalain gua? Lah, siapa yang nawain ente? Bisa lah. Gua Jember. Jangan macem-macem. Kami kacang. Kami kacang. Watau. Watau. Ayah mama nih yang punya pondok terong. Watau gitu ya. Ayah mama nih. Ya. Gini dong. Ayah mama nih. Gini. Oh iya. Udah, Tapuk dadanya. Tapuk dadanya. Gimana action dia? Tapuk dadanya. Lu mau ngapain begini? Oh, Yang iya. kencang, yang kencang. Tunggu. Mari, mari, mari. Mm-mm. Oh iya. Oke. Ayah mama nih yang punya pondok terong. Bonekanya mati. Mati tuh boneka kagak bisa napas. Lo, mama. Mama. 3. Tunggu. Bentar, ayah Babas Mukanya ke lihat. kamera pacet, mukanya ke kamera. Mau ke kamera gua. Ke kamera pacet. 2 1 main. Ini nih, ayah mama yang punya pondok terong. Senggol dong. Watau. Watau. Cakep. Boleh. Minta apa, cu? Iya. Lemparnya di sini ya? Iya. Waktu itu kan gua Iya, ngomong. Iya. Ya. Ini kepanjangan beli tuh. Kerja apa? Ya, Pak RT Pak, rambut itu. Oh, boleh ngadepin mau gimana sih? Sarpan. Yang ngadepin kita. Yang ngadepin kita gimana? Ini ngobrol lah. Pak Ibe. Oh, Apaan? Apaan? Kagak. Dia gak mau ngomong sama Gua mama. nggak mau ngadepin si Komeng. Jadi dia ini kerja di ngadepin si Yo, Komeng. wey, bertiga. Lu, Bray, Iya. ngomong lagi, Bray. Gua udah sering ya. Gua udah sering. Aduh, yang ngadepin dia. 3 2 1 main. Anjing puas banget gua ngejain dia pada. Perut gua sampai lapar. Nasi kayak nasi gorengnya bikin nasi goreng Udah kita lapar bikin gua. dah. Udah pokoknya puas dah hari ini. Lah. Lah iya itu. Haji Babas, tunggu. Haji Babas, tunggu. Haji Babas, tunggu. Kamu sekali lagi Gimana, Cuk? larinya dia. Nah, lu balik lagi, Meng. Ngapa lu tawa-tawa begitu? Gua bisa, gua sambil jalan dia lari. Nggak perlu tahu-tahu. Iya, begitu. Sama bawa itunya kelihatan. Mama, itu bener nggak sih tadi bocah yang ngomong tentang pohon duit itu? Ya kita mah nggak tahu kali. Iya. Nggak bener kali. Apa nggak tahu kali kita mah. Ya elah dia tebak lagi meja. Ngomong dulu. Iya. Ngomong dulu. Oh ngomong dulu. Iya. Mejanya Ntar. Ya. Iya. Lihat. Aduh. Iya. Bangun. Udah, habis itu dulu. Iya. 3 2 1 main. Motor Haji Bojot kan hilang. Kan motor Haji Bojot kan hilang. Gua suruh ngurusin. Gua suruh.